Aboni bisingo Sanjana, Sanjana, Sanjana bo hwnlai sio. Tamni hinkhe tabukni dino koyek din romwi chwng nugwi tongo Sanjana Debbarmani bagwi yang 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 kwbangma donation rok thumlaimani, Tripura o wngthung, phataro haste o wngthung, joto jaga thumlaima nugwi tongo. Hyderabad team bo thumwi tongo, Bangalore o bo thumwi tongo, student rok tei workers rok bo thumwi tongo. Chennai bo thumwi tongo, Kerala bo thumwi tongo, Tripura bo thumwi tonglaio chini bukhuk mwnai Sanjanani bagwi. O jagani bisingo nukha, bwkha khulugwi phaibaikha kwbangma borok rok chini bukhuk Sanjanano chubanani bagwi. Tabuk aboni bisingo complain bo sokpaimani tongo je baksa baksa nijeni scanner rwui, baksa baksa haino koyekjona random scanner ba QR code rwlaiwi donation rok nai tonglaikha hinwi. O jaga o bwswk jora twi chini direct family o sogwi abo chwng saimaya wngwi tongkha. Tabuk abono chwng naina thangwi bo ang lukurokno koina muchungo, kebono yasi surna muchungya, jotono jani jani bwkha bai khlaina muchungwi no khlaino tongo. But koyekjona aswk scanner kaisa borokni donation ni bagwi aswk QR code ba scanner kwbangma bakjakkha hinkhe saboni oro bwswk sogwi khe abo kebo saimanlai glak. Haini bagwi ang koina muchungo, anytime norok jodi chini public rokno specially koina muchungo, anytime jephru o chwng keboni bagwi donation rokni bagwi request rwlaikha ba donation rok khlailaikha hinkhe kaisa registered platform like Milaap ni phano khlaidi ba onyo di phano khlaidi, tobo hinkhe ba single NGO ni phano khlaidi, like chini takhuk Pohor Debbarmani yang twi khlai tongo, yang twi phano khlaidi. Khlaikha hinkhe abo kaisa authorized wngna nangnai, taki yes, bini family members rok bai malaiwi bo kok salaiwi, o jaga o rohorkha hinkhe no borokni oro direct sogwi nai hinwi. Tabuk group by group to tongo saimano, kaisa tongo, like Hyderabad ni chini team rok, Hyderabad ni kaisa chini cashier ni yago borok naharwi rohor laikha. Amo hai rok to bujio, amo hai rok chwng authorized no hwno. Tamni hinkhe abo kaisa chini Tripura People Foundation twi collection wngwi thangmani. Tabuk Bangalore o chwng naimani dui tin jona ni QR code rijak, scanner rwlaijak. Jaga jaga o sabo bwswk responsibility nawi rohorwi tongkha, abo chwng saimanya. Koyekjona ano contact khlaikha ki, "Dara, nwng khe tamgwi mungsa phano saya, tangwi nwng kunu phano khlaiya," hinwi ano swnghanai bo tongo. A jagani bisingo ang sawi rwkha, naidi takhuk, ang khlaibo, ani team ni members khlaibo, ekaino tamo, ekaino kok. Chini team ni members, chini Tripura People Foundation ni twi je khlai tongo, borok ekaino kok. Tobo hwnkhe yes, oro authorized QR code ang bo sawi rwkha ki sabono chwng authorization rwjak. Tabo koyekta je nukmani a jaga o unauthorized wngwi mano ba siniya ba bo khlaina bagwi phano rwkhana bini yang twi. But ang koina muchungo je donation nanai rokno ki single kaisa je borokni yak twi norok donation sannani bagwi request khlailaimani aboni kaisa nino jotto Tripura o jotto Tiprasa rokno same QR code no share khlailaidi. Taki bwswk sokpaikha, bwswk sokpaiya saimanani twi. Ulo chwng chini team ni twiwi collection khlaiwi bo. Hyderabad ni team wngthung ba jesa jagani phano team wngthung, Kerala ni team ba Bangalore ni team phano wngthung. Obo collection khlaimani yagulo o team ni borok rok bo a same scanner je main scanner rijak ba QR code rijak, a jaga no rohornani wngthung. Taki chwng jotono saimannai khe bwswk jora twi bukhuk ba khoroksa borokni bagwi donation kasakha hinwi chwng saimanlainani twi. Abo kaisa mislead wngnani ba misguide wngnani bagwi se ang tini o kokno ma sao. Kebo chajakya ta wngdi, to phano ma saokha tini, tamni hwnkhe complain bo phaikha. Chubanai rok to chubawi tongo, bwkha bai chubawi tongo. Jotono hambai ma rio. Ta chini takhuk Riton Debbarma bo Tripura o thangwi jesa khlai mansak, bo kaisa Tripura People Foundation ni volunteer wngwi samung khlai tongwi kha. Hambai ma rio borokno joto je sengkrak chini volunteers rokno je bwskango phaiwi omosak samung khlainani bagwi khapangwi tongmani no nukha hwnkhe kha srango. So bo hai kheno tei baki rok bo chubanani bagwi bwskango bachalai tongmani. Omo hai khe simik chwng Tiprasa rok mwthangwi manlai glak, thanglai manlai glak. Sudu jwngjal klai phuru simik khlai lai bo wnglai glak. Haini bagwi ang agini siming no suggestion rwi phaio je para para o bo kaisa kaisa community swnam lai di, sudu politician rokno siming naising ta tonglai di. Ba norokni parani chairman ba parani amtwi, parani amtwi party hinwi simi ta naisik lai di. Tobo wngkha kaisa para o, jotto para o no kaisa parani community swnamwi, kuno political kwrwi khlaiwi, kebo bo politics o bo party no support khlai abo naiyawi kaisa parani hamkraini bagwi every month jeswk mansak chubalainani ba donation khlailaiwi jani jani para o no chonglainani ba rwlainani wngthung. Amo hai khaiwi chwng tini jwngjal somoyo pura dunia, pura lukuno chwng chubachu sanlaina nanglak. O kokno kaham khe muitu narwkdi. Tini chwng para o kaisa community swnamwi, o community ni bisingo joto je nok tongmani monthly 100 rupees ba 200 rupees ba 500 rupees phano rwlaikha hwnkhe o parani ono funds tongnai. Olo future o kunu problem wngwi thangkha hwnkhe bo o parani funds ni twino chubalai mano. Jodi kebo phatar haste phano thang kwmai tongwi kha, ba kwmai phano thangkha, ba jesphano jwngjalo kwlai tongkha hwnkhe chwng yang yang jotto Tripura ni lukurokno sana nanglak. Aphuru chini jani jani parani borokrokno je thumlaimani rang, je thumlaimani parani community o je thumlaimani, amo bai chwng chubachu khlai mano. Amo hai khe kaisa trustworthy. Age to chokdri hinwi tongo para o, tabuk to chokdri rok kwrwi kha, tabuk to parani chairman, vice chairman, village chairman amo hai rok se tongo. But amo to kaisa politics ni se. So politics no hadiwi, politics no side o toniwi, parani borok rok siming no kaisa community swnamdi ki yes, chwng chini parani development, chini parani hamkraini bagwi chwng mungsaswk daitto nalainai hinwi self responsibility nalaina nangnai. Ani kokno sajak, chajak ya hwnkhe norok comment khlai ri mano. Tobo khe o jaga ang o point no tini samani karon wngkha, taki chini para o lama hamya wngwi tongwi bo chwng sorkar no simi nasik yawi, nasing yawi chwng swnamwi nai mano. Swnamani yagulo je department tongmani borokno thangwi chwng demand khlai mano, chwng chini parani amtwi khe chwng swnamwi nakha, tabuk government ni twi borokni responsibility tongmani abo fulfill khlai rwdi. Aboni pore o teisa a funds sorkar ni theke mankha hwnkhe teisa village community ni funds o dawi rwdi. Mane abo nijeni para ni si do, sudu all over para ni sai ang. Nini para, nini, norokni ichha, norokni para, norokni ichha. Omo hai khe se khlaina nangnai je kaisa para o cashier chonglaidi ba para ni in charge chonglaidi. Omo hai khe se chwng development wngnai. Tabuk kwbangma yango chwng apartment rogo nugo society swnamjak. O society o bo borok amtwi kheno khlai laio. Bosor bosoro Diwali phaikhe ba jesphano program phaikha hwnkhe o funds je phaimani amo bisingtwino borok celebrate khlai laio. Tei extra kuno funds hinwi bo donation rwlaio. Olo nangkha hwnkhe rwlainai bo tongo. Tobo hwnkhe swkangni simingno bosor bosorono chwng every month o donation rwi phaikha hwnkhe, sorry, donation rwi phailaikha hwnkhe, a donation no utilize khlaiwi chini para o kebo rugi wngwi thangwi bo phatsa chwng chubawi manlaio. Saimano chini para o, jottoni para o no bigra tongo, gwnang tongo. Do gwnang rok to chakri khlaio hwnwi Agartala ba oini jaga phano bara rok tongwi na. To phano at least borok bo nijini parani bagwi hini uansugwi parani oro funds o kisa misa le donation rohorlaikha hwnkhe bwkha bai belai no chanai. Aboni bisingo bigra tongo, chuklaya tongo, maima chaya rokbo tongo. Tobo phano din hajra to jotono khlaio, jotoni thani to tongo. No ma chaya wngwi tongo, chini Tiprasa rok tini jora tei kebono ma chaya wngwi tongo hinwi mani saimanya. Jotono din hajra khlaikha khe jotono ma chao. Tobo din hajra ni bisingtwi phano maso 50 taka, maso 100 taka phano donation rwlaikha hwnkhe nije hadiwi, bwkha bai hadiwi rwlaikha hwnkhe chini development wngnani, chwng chini Tiprasa rokni develop wngnani kebo bada khlai manya. Chini nijeni parano naithok rwnani, develop khlai rwnani, chini parani cherai rokno tabuk chwng encourage khlainani, porinani rokni bagwi. Tabuk chini para para o chwng nugwi tongo. Para para chwng nugwi tongo, kwbangma drugs addict wngwi thangbaikha, baksa ba ganja addict wngbaikha, baksa ba drugs wnglaikha, yang yang nalaio, injection nalaio. Bangalore bo kwbangma sokbaio, HIV positive rok wngwi thango, oro yang thwi rok thangkha hwnkhe boroni mang kwthwi rohornani bagwi bo ma chaitok laio. A somoyo bo aphuru simi si hadi laiwi, dora dori, dora dori khlaiwi, khaprum laiwi, donation san laiwi, aphuru si bebosta khlai mano, and final jora tei kunu khlai maya bo wngwi thango. Tamo khe jodi omo o kokno norok jodi chajago hwnkhe ang request khlaio norokno spread khlai di jeswk mansak chini pura Tripura o Tiprasa rokni je para tongmani jottono jani jani para o kaisa community swnamwi every month donation rwlainani wngthung. Donation rwlai nijeni para o bahai khe develop khlai mannai, o funds no twiwi chwng bahai khe khlai mannai abo uansuknani wngthung. Tabuk sorkar no simi naisingwi tongwi chini para chwng develop wngwi maya. Sorkar tini ADC government phaikha, thik no election jitwi phaikha. To phano borok bo bachaui phainani, borokni thani funds phainani, borokni funds bai borok utilize khlainani, aboni bagwi bo 6-7 mas bo bosor kaisa phano nangwi thangmano. Abo chwng kebono guarantee ri manya, a jaga o chwng abono nasingwi tongwi chwng politician rokno chwng vote ri jitiri hok hinwi chwng bai wngya. Tobo khe chini parani bisingtwi chwng responsibility naui chwng joto kisu khlaio, olo chwng PWD department ba jesa department o, je department, particular department ni o chwng borokno yapharwi rikha, borok jeska phano funds ma rinai. Jodi funds rwliya hwnkha khe chwng boycott khlai mano. Tamni khe borokni samungo chwng se khlai tongo hinwi chwngbo phunugwi ri mano. To o jaga o le ang kha khlaio kebo bada ri man glak, na sorkar, na politicians, kebo bada ri man glak jodi chwng amtwi khe khlaiya thang hwnkhe. Kintu chwng sorkarno nasingwi tongkha je chini parani lama hamya buphuru swnam rw phainai hwnkhe nwng miyad pai thangani borokni je 5 bosorni miyad tongmani amo pai thangbai heno, to phano nini parani lama swnamjak glak. Because borokni thani bo possible liya je jotto area o thang nainani, jotto area o thangwi ja ja khlainani possible wng glak. Haini bagwino sao, parani kaisa kaisa educated borok, bo sinai nuknai borok, bo responsibility nadi, norokni parao tamo ham, tamo hamya, aborok jotono list swnamwi VC ba village chairman, village community chairman no yapharwi ri mano. Do tabuk to VC election wngna naikha hinwi je tongnai rok aswk khlaiya phano wngwi thang mano. To phano chwng parani le kaisa responsibility yachagwi chwng ma khlai lainai. Omo hai khe se chwng develop wng sinai. Hai khe tini chwng Sanjana, nunai Sanjana ni bagwi pura lukurokno, pura public, Tripura ni pura public rokno chwng tini omo hai khe donation sanna nangla khamo. Amo bujibai di takhuk bukhuk song. Tini ni bagwi aswkno topic, jodi kunu chaya samani tongkha khe nakardi. Jodi ani bagwi norokni thani kunu suggestion tongo hwnkhe, I am open to take your suggestions. Norok bwswk suggestion ri man, ridi. Ang nasingwi tongnai jotoni comments no, kaham wngthung, hamya wngthung, jeswk mansak share khlainani chaitok di, taki chini jotto Tiprasa para o, o kokno sogoinani wngthung, sogwiwi jottono oboni step nanani wngthung. Jodi idea kwrwi wngwi tongkha tam khlainai khlai ang hwnkhe, ang bai contact khlai mano, ang guide khlainani bagwi always no ready tongo. Ang politician ya, I'm not a politician nor a government officials, but I am a social worker. Ang kaisa Tiprasa hamkrai nainai, ang kaisa Tiprasa no hamjaknai, kaisa social activist, chini Tiprasa rokni bagwi no ang bachao, chini Tiprasa rokni bagwi no khlaio. Chwng tini jora twi nijini lubi ba nijini personal benefit ni bagwi kunu khlainani thangya, but chini Tiprasa rokno chwng bai khe develop khlai mannai, abo chini chaitokmung, chini naiholmung. Norok khulumkha, hambai. Tak jora twi chwngno logi ri tongmani bagwi kha khlaio norok bwskango thangwi bo chini Tripura People Foundation no norok logi rwna hwnwi. Chibai, khulumkha tei waisa.